Ada pemandangan tak biasa di objek wisata Seribu Batu Desa Mangunan Delingo Bantul akhir pekan kemarin. Sebuah konser musik yang digelar menyatu dengan alam. Bertajuk Gamelan Simfoni, pertunjukan musik di alam terbuka ini memadukan konsep orkestra dan musik gamelan. Hasilnya, sebuah kolaborasi irama yang tak hanya unik, tapi juga begitu enak didengar. Dan tak semata bisa dinikmati di area konser, suara musik juga memanjakan wisatawan yang datang di Seribu Batu. Harmonisasi musik dan alam yang disuguhkan ini merupakan upaya Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul dalam rangka mendukung dunia kepariwisataan. Bahkan Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul, Sunarto, turut serta menyumbangkan lagu Makaryo Mbangun Deso dengan iringan Bantul Chamber Orchestra. Dalam impian pihak dinas, dunia kepariwisataan di Bantul nantinya tidak semata menyuguhkan pesona alaminya, tapi juga mengkolaborasikan dengan seni dan kebudayaan. Melalui suguhan-suguhan seni dan budaya seperti ini, diharapkan dunia kepariwisataan di Bantul akan semakin terangkat.